Azul akk fell-awen, azul akk fell-akent, ssarameɣ aql-aken-id akk tgerrzem, kunwi widak akk i d ay-d-iṭṭafaren. Acu awen-d-iniɣ, donc ass-agi-na ad nruḥ ar Ɛẓazga, c'est ça? Ad nruḥ ar Ɛẓazga. Deg yiḍ-agi-na yella d agala. D agala neɣ ad d-iniɣ festival? Festival, nekk ḥemmleɣ ad d-iniɣ agala. Regardez, regardez comment elle est magnifique, la Kabylie. Ah, d amek tecbeḥ, amek tecbeḥ tmurt. Voilà. Tamurt n Leqbayel. Donc, argaz-iw, apenpun-iw, il va être présent deg yiḍ-agi-na, aql-aɣ nruḥ-d en famille, en force. Donc, nekkini d Kusayla, bien sûr, Kusay, atah. Ad nettdukkul akkenni akkit, yelha. On se donne de la force. Tagi d la famille. Yak. Ɛẓazga Friḥa. Tagi d tameqbert n ccuhada. Ad ten-yerḥem Rebbi akkit. Widak akk yemmuten ɣef tmurt-nneɣ. Dagi des répétitions. Mazal ur d-heggan ara. Tufam iman-nwen a Leqbayel, ah? Ah, d restaurant. Mliḥ. Yeɛǧeb-awen lḥal dagi di Ɛẓazga, ah? Atan, atan, aksum. Voilà. Xar, mulakin la Turquie akkagi. Voilà. Donc, ad d-nini tanemmirt aṭas, aṭas i le restaurant Basilic i d-izgan dagi-na en face le stade. Isem-is le stade-agi? Azazga, stade communal d'Azazga. Isem-is? Lounès Boukersi. Voilà, tanemmirt aṭas, aṭas i d aɣ-d-ɛerḍen deg yiḍ-agi-na, nečč ɣur-sen imensi. Ça fait vraiment plaisir, wallah. Ṣaḥḥit, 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 ṣaḥḥit s tussda. Yerna ɛerḍeɣ-d aksum-agi-na d aẓidan ack-it. Kusay deg seg yekfa, kuman di sin, ini-as iksum-nni rnu-d, rnu-d. Ini-as rnu-yaɣ-d zzit. Yesɛa sin, rnu-d encore. Lukan d lebɣa sin, rnu i tikkelt nniḍen. Nekk aql-i ad ttemcaḥeɣ taḍebsit-agi-ines s ciṭuḥ n lxebz. Ma ad tt-id-nessired, teẓram d aẓidan ack-it. Ur neḥbis ara, directement nruḥ-d ar dessert. Ay, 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 ay. Tanemmirt s tussda. Amek isem-ik? Merḥba yes-wen a madame Muḥemmed. Ṣaḥḥit a Muḥ. Merci a madame. La, teẓram d chef, tessneḍ-as, ah? Merci. De toute façon, sinon, et madame, tu es toujours là. Ah, la tani, bɣiɣ ad m-d-iniɣ ḥemmleɣ-kem aṭas, aṭas. Voilà. Voilà. Ay, ad m-d-nini, tagina, fi lxaṭer-im, ɣas ulac-ikem dagina, ttemceɣ deg lbidal-im. Voilà. Ṣaḥḥit. Merci bien. Toujours d amezwaru ar lmakla, toujours d amezwaru ar dessert, toujours. Muqel kan amek ara txedmeɣ, ccɣel d aṭablu kan, ah. Ini-d kan, ayɣer ay tkumandiḍ tagi? Ini-k xaṭer d tin i imeqqren. Imuqel dessert nniḍen, après la crème brûlée, ini-k d tin i imeqqren. Yettxeṭṭer-as la quantité wagi. Dagi, muqel kan, dagi la quantité ou la qualité. Voilà, yelha. Mliḥ. Bon, daɣen. Ad ččeɣ kan. Yebɣa ad isɛeddi yiwen umessage. A Muḥ. Alors, un grand merci i yemma, premier, iban d kan i yellan d tameṭṭut i iḥemmlen grave, i d-tettban, jamais tessefqeɛ, jamais. Concernant, on se passe un bonjour i madame, as-iniɣ, aql-ikem dagi, aql-ikem aussi dagi. Ur kem-ttuɣ ara, c'est qui xeṣṣa lxedma et tout, mais tu es toujours dans le cœur. Ncallah, i 5 snin-agi ad awḍent ar 20 sna, 30, ar 100. Alma yefna leɛmer. Voilà, ad nemmet akkenni, ncallah, akken ara nemmet. Ncallah, amin. C'est bien. As-iniɣ diɣ i les jeunes akk i txedmet, ur ttperdit ara l'espoir i tmurt-agi, il faut travailler, il faut bosser, ad tawḍem lmerɣub-nwen, ncallah. Ncallah, a Muḥ. Tanemmirt. Ṣaḥḥit. Ṣaḥḥit a Muḥ, tanemmirt, ṣaḥḥit. Jeddi-w ɛzizen. Argaz-iw. Atan ad d-iruḥ, oui, oui. Tanemmirt, tanemmirt. Wa, ça fait plaisir. Hein? D argaz-iw, yettencouragi, nekk ttencouragiɣ. Ur tesɛi lmeɛna. D awal ur tefkiḍ ara. Lxeḍra n Yidir. Zemreɣ ad s-nawi tayet n akapila ma tebɣam. Uqbel ad tekcem. Ad taliḍ yid-s ad tecnuḍ. Ur tesɛi lmeɛna. D awal. Dayen? Dayen tɛeddaḍ-d? Voilà, j'aurais bien aimé faire plus de chansons. Mais le programme, c'est le programme. Il faut respecter. Respecter le programme. Ferḥeɣ aṭas, aṭas yik. Voilà, ttzuxxuɣ s yessi-k. Ça me fait tellement plaisir ma tura akka i tettɣenniḍ, parce que dayen tḥemmleḍ aṭas, aṭas. Je t'encourage ad tqeddmeḍ, ad taẓeḍ ar zdat. Voilà. Kan i ttwalim akka gina, aql-aɣ isem-is akken tura d Sofiane. Amek, ça va? Saɛid. Azwaw. Ibrahim, Adrabki. Voilà. Yessen-as i dderbuka. Azul fell-ak, ay Arezqi. Atan Arezqi ad izweǧ. Atan d argaz lɛali. Ma twalaḍ kan udem-is, icki. Iban d argaz lɛali, iban. Voilà. Ṣaḥ, yak ad bɣiḍ ad d-tiniḍ ɣef wass-agi, ay Arezqi. Ça fait plaisir de vous voir ici, garçon. Franchement, ça fait vraiment plaisir. Ṣaḥḥit. J'ai vraiment apprécié le passage de Kdim sur scène. Tanemmirt. Et votre présence, vous avez vu, les gens, et tout. Donc ça fait plaisir, on vous a rencontré. J'espère qu'on vous verra assez souvent, les gars. Ama dans les tmeɣriwin, ama dans votre vie quotidienne, vous êtes les très bienvenus. Ṣaḥḥit. Tanemmirt. Tanemmirt. Voilà, voilà, il s'intéresse toujours, il va des juges, hein. Il va voir que t'es de ṣṣeḥḥa. Wa Kusayla, amek? Aql-aɣ. Aql-aɣ. Non, je suis fier de mon frère. Aujourd'hui, il a fait un passage actif. Le public, il a répondu présent. Il y a eu du contact avec le public. Ça m'a fait plaisir. Il a répondu. Tanemmirt. Ma d aqcic-ina, tebɣiḍ ad d-tiniḍ lḥaǧa? Isem-ik? Tagina. Ɛẓuẓga. Yak i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ad d-iniɣ belli yezweǧ concert-agi. Tceḍḥeḍ neɣ xaṭi? Aṭas neɣ ciṭuḥ? Aṭas. Ya, lpas tewwurt texxamt-agi-na yerreẓ. Donc ad yeqqim yid-neɣ, iɛǧeb-ak lḥal? Neɣ nessefcel-ik s lehdur? Ya, ṣaḥḥit, tanemmirt. Donc, amek i tettwalim akka-gina, aql-aɣ di la loge-agi-na, La JS Ɛẓazga. La JS Ɛẓazga, llant akk les photos seg dinna. Sefhem-iyi-d akk l'entraîneur-nni-nsen, xedmen-tt-id en 1926. Donc, avant la JSK. Mais acu ara wen-d-iniɣ, voilà, tban-d kan ayen azal-is, ayen umi tban. Nessaram, ncallah, ad d-ifrar wa d-tban aṭas, aṭas. Wa tesɛu des sponsors, wa tesɛu widak ara tt-iɛiwnen financièrement, i wakken ad d-tban, i wakken ad d-tali, i wacu ala, ayen yeɛnan taqbaylit, ayen yeɛnan, voilà, tuddar n Leqbayel, ilaq ad tent-id-nsali ciṭuḥ. Neɣ ala? Voilà, lbeɛḍ les Richard akkagi ma iɛedda-d akkagi-na, neɣ twalam teẓram yiwen zaden-as yedrimen, ulac acu yexdem, ceggɛet-as la vidéo-yagi, atah, ad ten-iɛiwen. Ah, ma tɛawnem-aɣ nekkni, daɣen, ad txellṣem akka voyage, akka ǧǧant privé. Bxir ala, ala, ala. Ad teddum akk, ad teddum akk. Ah. Voilà. Xellṣeɣ voyage n 7 ayyam d ayagi. A sidi, aller-retour, ad txellṣem l'hôtel, nourri, logé, la jeunesse-agi akk daɣen akid, ad ferḥen, atni d ɛyan. Donc, wallah, ma nniɣ-awen-d ala. Voilà, ma d wid kinin am nekkni, ad ɣ-d-ifk Ṛebbi. La, la. igenni, ṛṛuḥ-ik teggra-nni. D acu ara Kima teṣṣeḍ les paroles.